an cúigiú lá déag mean fóir a bhí ann. Bhí cór choláiste fórig ag glacha páirte i gomórtas chór na scoiline. Bhí tafadaí ar siúl i stúdió RTA, ar a láthúr tar éis a sé. An ládár gion, chuir banis dóir an chomórtas gléach ar phríomhide choláiste fórig. Dúirt sí leis gur chálaig chór na scoile don chréamh inire. Cheap an príomhide go raibh an nuacht go hiontach. An teachtain ina dhiaidh sin, tháinig ceamaraí RTA chun na scoile, chun tafada a dhéanamh ar imeachtaí scoile. Bhí cluiche peile ar siúl ar an bpáirc imirthe. Ansin rinne siad tafada ar dhias báireacht idir an cúigiú agus an séú bliain. Níos déanaí an tráthnóna sin, bhí dráma ar siúl in abharclann na scoile. Ag an deireadh seachtaine, d'fhéadfadh na dáiltí orthu féin ar an teilifís. Bhí áthas an domhan orthu. Ag deireadh na míosa, chuaigh siad go deire ar an mos chun páirt a ghlacha sa chréamh. Bhí an chréamh ar siúl i thalla na míolaoise in aire. Bhí slua mór i láthair sa thalla. Bhí trúr moltóirí ag éisteacht leis na dáiltí. Bhí ceamaraí RTA i láthair freisin. Ag deireadh na hithe, tháinig duine de na moltóirí amach ar an stáitse. Dúirt sí go raibh an bua ag choláiste fórig. Bhí áthas an domhan orthu. Dúirt an príomhide comhghairdeas leo.